Господи, Господи, не отвержи нас от лица Твоего, но благоволи помиловати нас воскресением.